Shalom, Horas, salam sejahtera, salam sehat di hamuna, damang dainang, na inalonga di bagasan Kristus Yesus, damini di batama na totong madongani hamuna, di bagasan ngulumuna, jalan madalani akari muna. Adorang so tapar sajari hatan ni di bata, dia pala partikyanon, jimuluma tapasa daru hatta martang yang mahita. Dan memima leho tuhami ale Tuhan asa mengatusi hami lomoni roham. Jela hatam nanang tainon nami gebeum mengajari hami asalam marbisuk madalani ngulu-ngulu nami. Muliate Tuhan di bagasan Kristus Yesus. Amin. Hata ni debata nalasu tanganota di bagasan pertanyaan dia pala partikyanon dia nek mai sian buku poda sen Raja Salomo bidusada mamuka mai saya naik 20 sia sak tu ayat 33 omahatan itu hanta payuk tiuk ma di bagasan rohat tabe ala naung hinagiyon nasida parbinotawan jaladang dipilit biar mida Jehovah. Jaladang dioloi panutirokku, jaladang dipekon sadok pisak-pisakku, jalaikon panganon nasida parbuini dalan nasida, jalhabutongan na sakap-sakap di roha sadiri. Ay panudalion ni halat naoto las magbuno nasida, jalhapedemon ni halat na bodo las mangago nasida. Alay manang isi na tumangyon au marsonang-sonang maibana maringanan jala sonang rohana maradokpon hagodoran dohot jea ido pajahonna damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus adong do sa paman ni halak batak menurut nami taringot tubiso ahamai patun hanguluan jala tois amaga falsapa ni halak batakon sa sitong na hataridaan ni sada bisuk ni alak batak si jolo-jolo tubuh. Nah pasti molo patuk kita madalani parngolota akan adenggan akahinauli ma dapota. Alay anggotois do hita di bagasan parngoluon gabe hasesega nama jalot. Gudang jelma marpikir semarbisuk ibana di bagasan parngoluon ikut tibo sekolahna asa marbisuk akayanakon na iko mamora ibana asa bupa sekolah do akalan as sarupa do bisuk do hapistaran menurut nami secara pribadi daw molo hapistaran budo sudinang dapot ni John molo marsikola iban ale molo bisuk songo dia ibana madapoti molo maroha pangoloyon ibana tu debata huria na inolonga di bagasan Kristus Yesus. Raja Salomo di bagasan parngolonna di hati hai di pada narubi takas do ditariason salah jelma nabisuk raja nabisuk jaladang adong adorang soibana jaladung salpu ibana na apuna bisuk na lubis di bana jala jojot do raja Salomo gabe tudus-tudus
Nibahen akka ganup jolma gabi ima pundasi di bisu. Mula adong sada pamareta na denggan parangena na patudun akka hatigoran do hasitongan di dokoma bisuk di ibana songor raja Salomo. Alai nariko ima sukunot tadi bagasan paranglota. Budu hita marbisuk. Manang nunga marbisuk kita songon lomoniro hani di bata. Molo taparuhan parngulusi sonarion. Gudang na suharsen pikiran. Gudang na suna masuk akal. Gudang akka si taon do kalian asik. Songo dia duhita selaku halak karistan. Boy jongjong di bagasan akka si taonon. Patudun gabe jolma na marbisuk kita Bartolomeo ni rohani di bata. Oma naikon ni masuk kunota. Jela na oma naikon parsejarata. Marhite-hite hata ni di bata dia pala partikyan. Obarto jahan didoko marbisuk di bagasan Yesus. Songo dia dujon mana berbisuk di bagasan Yesus. Molos tapayutiut hatorangan sian buku poda biduna parjoloon takas do dibahan imasa da judul perikopna apapun napistara mangopoi manghiton tu ibana asa madaw hamaguan. Adong dibahan dua rumang na parjolo anggo jelma namar bisuk namar pistar ya do pani debata do may manas yan akahamagoan. Alay anggo jelma nasu namar bisuk dia do pani debata akajeyang akabura ima neko jaloon ni ibana di bagasan parangulon. Totu sahali ganupita na mangulu jalan na porsia di bagasan Tuhan Yesus nata igil akka hanguluan na sitong Bartolomeo ni rohani di bata. Ido naikon jalota jala tupalta. Di bagasan turpu nasa tuhita dia pala partikeno damang deinang. Dia 20 sia takasi dokon. Ala naong hinagiyun na sida parbinotoan. Jalan ang dipilih biar mida Jehovah. Artinya seperti apa? Ketika kita tidak mau belajar dan taat, bahkan tidak takut kepada Tuhan, maka kita akan dikenyangkan oleh kebebalan kita. Maka kita akan dikenyangkan atau hidup oleh karena ketidaktahuan kita. Artinya apa? Artinya kita akan digambarkan, disamakan seperti orang bebal. Jolma nasu tarajaran. Jolma nasu na mangulu di bagase pisang-pisang. Jolma na hulang mangulan gurdok na. Ahama na ikon ayo dinasida. Didok di hata ni di bata dia pala partikinon. Ay panudalyon ni halak na oto las membunuh nasida. Ketika engkau tidak mau berkhidmat, tidak mau hidup di dalam taat kepada Tuhan, justru mabunuh di badi hata ni di bata. Anu na dibunuh. Akalomo ni rohani di bata, hati goran di bata. Dan gabi partopal behita saluhna di bagasan lomo ni rohani di bata. Jala HP demon ni halak nabodolas mangago nasida. Artinya akan binasa. Jadi damang dahinang nenolongan di bagasa Tuhan. Jelma namar bisuk di bagasa Tuhan hobar tuturpu jamita nasa tuita dia pala partikianon. Songo dia kita biar mida Jehovah. Songo dia kita mangulan lomo ni rohani debata. Songo dia kita mangulan akka parsiajaran hobar tu akan nanajaron di debata. Ido julma na bisuk di bagasan Tuhan.
Baka didok diay patulupulutuluhon. Alay manang isi na tumangyon aw. Jon manamar bisuk na ulo manangyot di bata. Jon manamar bisuk na ulo mangoloy puda ni di bata. Jon manamar bisuk ima jon manamangulu di bagasat Tuhan. Nampi guna akasitawon di bagasat panglon na. Alay manang isi na tumangyon aw. Marsonang-sonang maibana maringana. Orang yang berhikmat itu yang mau mendengarkan firman Tuhan. Maka dia akan mendapatkan kesenangan di dalam kehidupannya. Manang isi na manang nyon au. Jala sonang rohana maradok pun hagudora dok jiha. Jen mana berbisuk di bagasa tuan na manangin hatani di bata. Nang pe roat kajiya. Nang pe roat kahagudoran. Alay dapot di bana do hasonangan. Lapatan na songon dia. Dan ditinggalon ibana porsian na jala porsia do ibana. Di bata naik kemangurupi madungan ibana. Madalani aka perngulu nasuar yang bagasan aka pikiran. Huria. Nenolongan di bagasan Kristus Yesus. Barbisuk di bagasan Tuhan. Marhite-hite hatan di bata dia pada pertikenon. Nang dia jarot tu hita. Na perjulu sahali. Jol mana marbisuk di bagasat Tuhan manangihon hatani di bata. Buah hita damang denang di bagasan ngolutta. Buah hita di bagasan rumah tanggata. Nunga tatangion hatani di bata di bagasan rumah tanggata. Nunga tabah di bata gabi ujahan di bagasan parang nota marang daw. Alay. Marhite-hite jami taon dito gihok kita manginang. Asa marbisuk kita di bagasa Tuhan. Olo mahita manangir di bata. Olo mahita diajari di bata. Olo mahita mangulu di bagasa lomoni rohani di bata. Jul mana marbisuk di bagasa Tuhan. Pasahatun saluhu nanguluna. Nangakasih tanon na tu di bata. Asa boha. Asa marhite-hite saluhut nai lamana day mana di lomo ni rohani di bata. Songonay dokon Apostel Paulus di buku 2 Korin 12 didok si Paulus di bagasan hagaleok kido amar gogo 2 Korin 12 ayat 10. Jelma na marpisuk di bagasan Tuhan. Nang pegudang ak kasitaw di bagasan paranglon na. Alay porsia ibana. Urupan ni debata ibana. Madala ni paranglon na. Napaduahon. Damang dainang nenolongan di bagasan Yesus Kristus. Jalma na marbisuk di bagasan Tuhan. Dapok na hasonangan. Hubartulomo ni rohani di bata. Gudang do jalma senar damang dainang. Mamura ibana. Tibo sikolana. Marpangkat ibana. Alesa luhut nai dapot di ibana dangsan lomoni rohani di bata. Mamoray mana lana mangototoy. Tiboy mapangkat na ala na menjilat. Dokla na asik. Alay ang gujol man na marbisok di bagasat Tuhan. Ibana madapot tasonangan. Ala na mangulo ibana di bagas lomoni rohani di bata. Mangolo di bagas lomo di rohani di bata. Idu hasunangan na manotto. Idu na diigli di batasin bagasan paranglot. Ketika Tuhan sudah memerintah juga di dalam rumah tangga kita. Maka akan ada di sana kebahagiaan. Kebahagiaan yang kita terima. Bukan karena kekayaan, bukan karena kehormatan. Tetapi karena kita berdiam. Dan Tuhan juga berdiam di dalam hati kita. Karena Tuhan memerintah kehidupan kita. Maka orang yang berhikmat di dalam Tuhan adalah dia mau membiarkan hidupnya diperintah oleh Tuhan. Itulah orang yang berhikmat. Maka tanyakan pribadi pas pribadi damang dena. Suku kamuna bagas tu bagasan rohamuna. Nunga olo hamuna nga di pasat tamuna rohamuna di paret di bata. Nga di baik kamuna dirimuna. Mangoloy pangajariuna siya di bata. Suak-suak nang di rumah tangga muna. Ido, aka jelma na marbisuk
di bagasan Tuhan. Na perpudi sa hali damang daina. Julma na marbisok di bagasan Tuhan. Sonang rohana maradokpon hagodora do dia. Lapatan na songod dia. Julma na marbisok di bagasan Tuhan. Tugu ibana di bagasan hasit tongan ng pegudang akka tantangan di bagasan parngulon na. Kalau dikatakan Bapak Ibu jemaat Tuhan, mana kita pilih kebahagiaan atau penderitaan? Tentu kita akan memilih kebahagiaan. Kalau ditanya juga kepada kita, buduk tapasiding ima kasih tahu, mulubu tapasiding si tahu pasti kita berusaha do pasidik kono. Ale kadang si tahu rotu bagasan parang lota dan tatagam. Tidak kita prediksi. Ale anggo marbisok kita di bagasan Tuhan. Nang pero akasi tahu ni ale tugu kita di bagasan ima Tuhan. Ido jun mana marbisok di bagasan Tuhan. So ngapanipuli adong may masada cerita. Ale hanya sebatas cerita. Cerita tentang Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi kuliah memang di Inggris. Ale adong masalah profesor na marsuguni roha tu si Mahatma Gandhi. Sa berusaha do ima profesoron madabuhon harga diri sa Mahatma Gandhi. Disadatiki pas istirahat perkuliahan. Terlaba Mahatma Gandhi masuk manang roima tukante. Diberengi mana masaluhu na kantin nungago dalam behudulan. Dibering mana masada hudulan nari. Di saping ni profesori. Terhudul memana di saping ni profesori. Ale ahamay dokong profesori. Burung tidak akan pernah bisa duduk bersama dengan babi nina. Roma Mak Gandhi nang murid imana. Tora ko Mama Gandhi mah masuk di profesori imana do pido Mama Gandhi babi. Terlama Mama Gandhi, lokon Mama Gandhi mah. Burung sekarang sudah terbang. Terlama Mama Gandhi. Tarjol Mama profesori. Nepedua hon koni mau paile mana naruh di profesori. Masuk ma perkuliahan. Du masuk perkuliahan disukun profesori memana. Molo adong habis suhon do tepek dia dona dipilih to. Roma Mahatma Gandhi edo ko di mana mah. Nahupili hepeng. Toroma ima profesori. Kalau aku yang saya pilih kebijaksanaan. Amalus di si Mahatma Gandhi. Edo imana mah orang akan memilih dari apa yang dia tidak punya. Nina. Lapatan na ala dangadong do ima hepeng di Mahatma Gandhi dipilih imana hepeng. Berarti profesor dipilih imana bisu ala so nomor bisu do ibana. Hira-hira songon ima. Alai cara na dibasi Mahatma Gandhi patuduhun imana jul mana marbisu di bagasan parangolua. Suang soni do Tuhan Yesus sa sitong. Di bagasan holong ni rohan na pinatupan ni Yesus Kristus. Di sido bisuk ni debata tarida. Di bagasan pakolong ni ido bisuk. Jadi nasa jolma na buy makaholongi dengan na jolma. Ima jolma na barbisuk di bagasan parangolon na. Amin. Martanya kita. Mulia timadiho Tuhan. Didenggan di basam na kami hilala di bagasan parangolon na. Talumobi di bagasan hatam na kami tangyod dia pala partikenon. Ajari mahami asa gabi jolma na marbisuk di bagasan parangolon nami. Asa mangulu kami di bagasan bisuk na siya ko. Mulia Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus martangit kami. Amin. Shalom. Tuhan mamasuk-masuk kita saluh.